Laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic ih hnoi maaih hmien yiem naaiv. Mv maaih mienh camv mv baac vẫn njien-youh oc, hơn nor maaih nduqc laanh oc. Và cũng như laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh meih mbuo mangc jienv chương trình gapv jienv ceng Ziouv meih mbuo yiem biauv oc. Nên tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Norm ziouc mbuo lomh nzoih taux ziangh hoc muangx Ziouv nyei waac, doqc Ging-Sou oc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi yiem Lugaa Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux 20 wuov yiemc oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc, mbuo juangc jienv mangc. Wuov zanc njiec lingc hatc Lomaa siou dingh yietc zungv baeqc fingx faaux mienh houz. Faaux naaiv deix da'yietv nzunc mienh houz wuov zanc, oix zuqc Ki^li^ni^atc Zou zungx gunv Li^lie Deic-Bung. Dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonv mungv faaux mienh houz. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^lie Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Naaiv norm mungv se loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh houz. Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa nyei sin yaac maiv kungx. Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv, Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei dauh dauh dorn daaih, longc suonx beu jienv bun ninh bueix maa-zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh lungh muonz zanc yiem lungh ciangv gouv ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc, se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh ba'gi yungh beu jienv suonx bueix maa-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh. Ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh, yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh, dongh ninh a'hneiv wuov deix, oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih go ninh mbuo aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gan jienv mingh lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maa-zoh gu'nyuoz. Goux ba'gi yungh nyei mienh buatc ninh mbuo ziouc ziang fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv, a'loc jangx jienv naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz haiz liuz nyei sic ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv oix ceng fin-mienh gorngv nyei waac. Đúng nyei fai? Yie jangx dongh wuov zanc yie mbuo ngamv longc nor, yie mbuo maaih norm kế hoạch mv gaengh duqv gu'nguaaz luôn. Mặc dù hnangv naaic, yie buatc ga'yietc nzunc mingh haaix nzuonx aqv, thi thoảng nyei auv aengx dorh yietc deix gu'nguaaz nyei lu nzuonx. Mienh jangc yaac maaih, mienh sieqv yaac maaih. Dù yie mbuo yiem 3 hnyangx yie mbuo cingx maaih gu'nguaaz, mv baac nyei auv maaiz rất là lauh nyei. Da'nqaang yie mbuo maaih i dauh gu'nguaaz nor, mienh sieqv nyei ga'naaiv yie mbuo bun ninh mbuo lingc oc. Naaiv yie aengx jangx, wuov nzunc yie mbuo sienx gorngv yie mbuo maaih gu'nguaaz, yie mbuo maaih dorn, dauh dauh dorn, da'nyeic dauh dorn ziouc hnangv naaic. Yie mbuo chuẩn bị camv nyungc, daaih lotv naaic, lui-houx naaic, lui naaic, sửa naaic, haaix nyungc naaic. Yie mbuo tự nhiên trở nên nzengc oc, bất ngờ. Weic zuqc chuẩn bị zuov jienv mbuo nyei gu'nguaaz aqv lauh duqv cuotv oc. Cho nên hnangv naaic, khi yie mbuo maaih gu'nguaaz aqv lauh duqv cuotv nor, mbuo oix zuqc zuov, mbuo oix zuqc chuẩn bị camv nyungc oc, bun mbuo nyei gu'nguaaz aqv lauh duqv cuotv. Hnangv naaic, có lẽ mbuo se đồng ý, kiểu yie, kiểu Maa^li, kiểu Yosepv naaic, kiểu chuẩn bị camv nyungc oc, bun Ziouv Yesu cuotv seix oc. Dauh dauh ninh mbuo nyei gu'nguaaz oc. Da'yietv dauh dauh gu'nguaaz laaic se mv zeiz yietc dauh gu'nguaaz bình thường oc. Dauh dauh gu'nguaaz laaic se Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv naaic, Maa^li caux Yosepv laaix, ninh chuẩn bị yietc deix yietc zungv cou longx nhất, haaix deix ga'naaiv longx nhất, nyungc-nyungc longx nhất, bun ninh nyei gu'nguaaz lauh duqv cuotv oc. Tuy nhiên, Maa^li nyei seix zaangc caux Yosepv laaix ziouc doix maaih camv mienh mbuo oc. Mv zeiz haaix zanc ziouc cuotv doix kế hoạch oc. Mienh muoz-doic đồng ý nyei fai? Maaih camv nyungc mbuo chuẩn bị liuz ninh mv cuotv oc. Hnangv naaic, khi Maa^li maaih gu'nguaaz, mv gaengh hiuv duqv ziex hlaax oc, mv hiuv haaix hnoi duqv cuotv seix oc. Wuov thời kỳ laaix mv maaih đoán chính xác duqv hnangv ih zanc oc. Kungx hiuv gorngv Maa^li maaih gu'nguaaz, đùng diqv gaaih dorn, yaac duqv fienx oc, maaih yiem hungh daaih, Caesar Augustus laaix, ih zanc laaix, tổng kiểm tra dân số oc, chắc là hungh oix thu nyaanh thuế oc. Wuov norm ziangh hoc tổng kiểm tra dân số laaix, dauh dauh mienh yiem haaix norm dorngx oix zuqc nzuonx wuov norm dorngx, mbuo nyei nguyên quán wuov oc, mbuo nyei nzuonx laaix, khai mbuox bieqc wuov norm tổng kiểm tra dân số laaix. Maa^li caux Yosepv naaic, naaiv nor, yiem dapc Mbetc^le^hem, yiem norm sux Yu^ndie, laaix wuov ngaih yiem Naa^saa^letv hnangv naaic, laaix wuov i gox zuqc từ yiem Naa^saa^letv laaix nzuonx Mbetc^le^hem oc. Từ Naa^saa^letv nzuonx Mbetc^le^hem laaix khoảng tính cây số nor, 120 cây oc. Tov mbaaux mbuo mienh muoz-doic wuov norm thời laaix mv maaih cie ô tô oc, wuov norm mv maaih cie, thậm chí là mv maaih xe đạp. Liuz mbuo zuqc naaiv nor, liuz mbuo yangh zaux, cùng là liuz mbuo longc lừa fai lạc đà jeiv jienv nzuonx oc. Cùng lắm là liuz mbuo longc maaih cie. Maa^li caux Yosepv naaic mv maaih, mv zeiz mienh butv zoih, ninh duqv Mercedes cie fai cie ngựa oc, hoặc là liuz mbuo yangh zaux, hoặc là liuz mbuo jeiv jienv mah tô, guie yietc norm đồng bằng, guie sông Jordan oc, guie wuom Jordan naaic, guie jiex zorng oc, wuov deix jiex zorng naaic xung quanh yiem Ye^lu^saa^lem oc. Cuối cùng liuz mingh taux duqv Mbetc^le^hem. Ninh mbuo tính thời gian mingh laaix mv baac ziouc tầm khoảng 5 hnoi. Mienh muoz-doic mbuo tưởng tượng hnangv, mbuo hnamv mangc gaax, 5 hnoi aengx gauh lauh, yietc dauh mienh sieqv ngaih maaih gu'nguaaz nor, hnangv haaix nor oc, kouv ndongc haaix oc. Yie hnamv gorngv yiem jauv Yosepv caux Maa^li laaix gan juangc jauv mingh laaix, ninh mbuo, tất nhiên, ninh mbuo ziouc kouv oc, hanc cuotv la'hopv, yiem m'nqorngv gorngv maaih deix hnamv ka'lengc oc. Da'yietv diuh liuz mbuo hnamv mv zeiz hnamv taux liuz mbuo nyei sức khỏe hnangv, haaix dauh maa hnamv ninh maaih gu'nguaaz hnamv laaix se hnamv bun mbuo nyei gu'nguaaz yiem gu'nyuoz hnyouv oc. Liuz mbuo i gox gux gorngv waac caux diuh jauv oc. Yie sienx gorngv diuh i gox ziouc laanh động viên aqv. Yosepv ziouc động viên Maa^li oc, maaih liuz qaqv oc, mv ga'nziex, biangh nqaaix laaix se Tin-Hungh nyei Dorn, ninh ziouc goux, ninh ziouc beu jienv oc. Maa^li gorngv caux Yosepv, yie hy vọng là mbuo aengx daaux nzuonx daaih Naa^saa^letv se duqv oc. Mbuo chuẩn bị nyungc-nyungc yiem laaic, kungx mong diuh jauv cuotv, mv zeiz cuotv yiem jauv oc. Cuối cùng i gox mingh taux duqv, mingh taux Mbetc^le^hem oc. Wuov norm hnoi đông mienh oc, yiem dauh dauh mienh nzuonx khai kiểm tra dân số yie laaic, cho nên là mienh rất là đông. Maaih deix có thể Maa^li caux Yosepv naaic, ga'sie hlo laaix có thể mingh gauh donx, mv hiuv duqv oc. Khi hiuv duqv ga'luv wuov taux dorngx, Yosepv cố gắng lorz norm dorngx yietc norm nhà nghỉ bun Maa^li nghỉ yie laaic. Nhưng hnangv nor, Ging-Sou gorngv nhà trọ mv maaih dorngx yiem oc, biauv-zorc mv maaih dorngx yiem. Yie tưởng tượng duqv, ziouc doix wuov norm ziangh hoc, yiem wuov deix ziex hnoi laaix, ninh mbuo i gox laaix, haaix nyungc mv nzauh, ziouc nzauh cuotv daaih. Maa^li bắt đầu biauv nhà nghỉ mv maaih dorngx thuê oc. Và ninh mbuo kungx maaih haaix norm dorngx. Cuối cùng ninh mbuo, Maa^li duqv gu'nguaaz, zorqv sa'jien beu jienv mbuo nyei gu'nguaaz duqv cuotv, an jienv yiem jienv gu'nyuoz maa-zoh oc. Maa-zoh tức là zaangh ga'naaiv nyanc bun maaz oc. Và Maa^li an ninh nyei gu'nguaaz ngamv duqv yiem gu'nyuoz maa-zoh yie laaic. Mv zeiz haaix nor dorngx butv zoih mienh doix yietc norm hoàn cảnh ih zanc tổ chức Giáng sinh oc, ih zanc khi mbuo yietc norm hoàn cảnh liuz mbuo vẽ norm cảnh Giáng sinh naaic, buatc yiem gu'nguaaic Ziouv Yesu laaix maaih norm vòng hào quang, xung quanh laaix maaih deix fin-mienh baaux nzung a'jang mbuo ngam baaux laaix hongh hào quang chói lòa oc. Yie gorngv, mbuo nor ziangh hoc zien nor, liuz mingh guaax duqv beu guaax an jienv gu'nyuoz maaih zoh. Chắc chắn deix câu hỏi ndaangc wuov rất là phải oc. Hitv tự nhiên càng hlo oc. Yiem liuz mbuo nyei hnyouv hnamv, weic haaix diuc? Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic haaix diuc phải zoux hnangv naaic? Weic haaix diuc haaix nyungc mv cuotv doix ndaangc mbuo dingc? Weic haaix diuc Tin-Hungh nyei gu'nguaaz duqv cuotv yiem gu'nyuoz maaih zoh haaix nor dorngx aiv nyetv yiem naaiv? Laengz zingh Ziouv. Lugaa gorngv mbuox mbuo hiuv, Maa^li mv zeiz mv naaic hnangv naaic. Weic zuqc jiex doix wuov muonz, cách laaix mv go, Lugaa gorngv mbuox mbuo hiuv, maaih deix mienh mangc ba'gi yungh mienh, ninh mbuo muonz zanc mangc ba'gi yungh yiem ga'nyiec ndongh nor. Deix mienh mangc ba'gi yungh laaix, deix laaix luv zoux muonz zanc mangc, mv maaih haaix dauh, mv zeiz wuov deix mienh butv zoih yiem nor lungh ndiev oc. Thực chất deix mienh mangc ba'gi yungh deix laaix duqv gorngv laaix se wuov deix mienh jomc mienh yiem nor xã hội, thậm chí deix laaix khi maaih yietc norm tòa xét xử cuotv laaix, deix mienh mangc ba'gi yungh nyei mienh laaix mv dingc oc, weic zuqc mv dangx sienx oc. Mbuo có thể tưởng tượng duqv deix mangc ba'gi yungh nyei mienh laaix, ngam zuqc mangc, nyei jienv mangc ba'gi yungh oc, có thể cần. Jiex doix mbuo nyei hoàn cảnh ih zanc mbuo maaih, fai mbuo maaih haaix dauh ngam zueiz jienv mangc oc. Meih zuqc, meih buatc zuqc doix hnangv gouv lungh ndiev mangc mv diev oc, meih loc qaqv, meih buatc kouv haic, mv buatc tiuv duqv mbuo nyei seix zaangc oc. Deix mienh mangc ba'gi yungh muonz laaix, ngam nyei jienv mangc yiem ga'nyiec hnangv naaic. Yietc diuh rất là bất ngờ cuotv taux ninh mbuo, mbuo mv laaix duqv mv deix gouv oc. Weic zuqc haaix diuh cuotv oc, haaix nyungc cuotv? Maaih fin-mienh hinc cuotv caux ninh mbuo mangc ba'gi yungh nyei mienh. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mangc ba'gi yungh nyei mienh rất gamh nziex oc. Haaix diuh deix fin-mienh gorngv caux ba'gi yungh, mangc yungh nyei mienh, maiv dungx gamh nziex, maiv gamh nziex, mv gamh nziex. Weic zuqc yie mbuox meih mbuo yietc norm tin lành, se njien-youh hlo bun lungh ndiev maanc mienh. Thực ra, gamh nziex nyei jauv laaix mv zeiz yietc diuh quá là xa lạ ei mbuo oc. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh zueiz naaiv maaih norm ziangh hoc ziouc haiz gamh nziex oc. Mbuo gamh nziex camv nyungc, gamh nziex mienv, lúc mbuo faix oc, mbuo ga'nziex mbuo nyei cô giáo, zeiz nyaiv, ga'nziex mbuo nyei bản mborqv mbuo, ga'nziex zuqc mienh mangc mv diev, zuqc mbuo ga'nziex mbuo mv maaih gong zoux, mbuo ga'nziex mv maaih nyaanh, mbuo ga'nziex sân khấu nyei dang, ga'nziex gorngv yiem maaih mienh camv nyei dorngx, ga'nziex gorngv sorng zuqc mienh hemx oc, ga'nziex camv nyungc ga'nziex ka'lengc oc. Maaih yietc norm trường đại học, nor mbuo heuc Chapman yiem California yiem Mì oc. Ninh mbuo maaih norm truyền thống, ninh mbuo hơi tiến hành khảo sát mienh gamh nziex yiem laaix Mì laaix. Năm wuov hnyangx 2008 laaix, wuov hnyangx ga'nziex nhất yiem Mì laaix ninh mbuo hnangv naaiv. Da'yietv ninh mbuo ga'nziex quan chức tham nhũng oc. Yie buatc rất là lạ. Ga'nziex yiem naaiv yiem Việt Nam hay là se yiem Mì, nước Mì oc. Ga'nziex ô nhiễm môi trường. Tiếp theo là ninh mbuo ga'nziex mv gaux nyaanh. Tiếp theo ninh mbuo ga'nziex ninh mbuo nyei muoz-doic butv baengc, ninh mbuo ga'nziex ninh mbuo nyei biauv zuqc, biauv nyuoz maaih mienh daic. Thứ nhất, wuov hnyangx Covid, ninh mbuo ziouc tiến hành norm khảo sát. Kết quả norm khảo sát naaiv, ninh mbuo ziouc rất là lạ. Gamh nziex nhất là, ga'nziex nhất là quan chức tham nhũng. Từ thứ hai tới thứ năm là rõ rệt oc. Ga'nziex mbuo nyei, từ số 5 njiec số 2 oc. Ga'nziex mbuo nyei người thân butv Covid, butv daic vào số 3. Ga'nziex butv wuon từ vị trí 31 yiem 2008 oc, yiem khảo sát 2020 oc. Chắc chắn mbuo nor, mbuo hiuv haaix nyungc lý do naaiv haaix nyungc fai? Hiuv sienx gorngv Mienh nyei mienh sienx ga'nziex hnangv naaic, vaccine camv naaic, ninh mbuo corc gamh nziex. Mbuo baamh mienh naaiv nor, aengx maaih camv nyungc gamh nziex orqc. Đặc biệt mv zeiz kungx mbuo ga'nziex mbuo zuqc hnangv, mbuo ga'nziex mbuo nyei muoz-doic butv orqc. Ga'nziex camv nyungc ka'lengc, có thể naaiv nor, daaih taux yiem mbuo nyei seix zaangc. Thực ra, gamh nziex laic, mv zeiz haaix zanc ziouc mv benx orqc. Thực ra là maaih norm ziangh hoc mbuo gamh nziex nor, maaih deix gamh nziex naaic mv ga'nziex, maaih deix gamh nziex naaic naaiv nor, lành mạnh orqc. Ziouv ziouc bun mbuo hiuv nor cảm giác, bun mbuo hiuv gamh nziex, bun mbuo maaih ziangh hoc gamh nziex ziouc benx longx orqc. Weic zuqc mbuo ga'nziex zuqc điện giật naaic, mbuo cingx mv zorqv buoz nzuqc bieqc ổ điện orqc. Weic zuqc mbuo gamh nziex maaih deix rủi ro, nên yie tính toán nyungc-nyungc nyei quyết định là yie hnamv gauh longx orqc. Hnangv naaic, camv dauh nhà tâm lý ninh mbuo gorngv haaix dauh mv hiuv ga'nziex haaix nyungc aqv, laaix se maaih thần kinh m'nqorngv butv, m'nqorngv nqaaix butv haaix, m'nqorngv nqaaix mun lorz cingx mv ga'nziex orqc. Zuqc bình thường nyei mienh laaix ziouc maaih gamh nziex nyei jauv. Vấn đề hnangv naaiv, haaix nyungc mbuo ganh ga'nziex mbuo mv gamh nziex. Haaix nyungc mbuo gamh nziex haaix nyungc laaix mv ganh ga'nziex orqc. Tức là mbuo hnamv mbuo gamh nziex laaix, laaix se yietc norm vấn đề orqc. Yie se gorngv yietc norm ví dụ hnangv naaiv. Yie maaih dauh gu'nguaaz, mienh muoz-doic yie naaiv haaix dauh maaih gu'nguaaz fai hiuv. Haaix zanc yie, đôi khi mbuo ga'naaiv gox nor, mbuo oix bun mbuo nyei gu'nguaaz nyanc. Zeiz nyei. Mbuo heuc dorn naaic nyanc aqv, meih ziouc nyanc nyei fai? Ninh vẫn mv nyanc. Zeiz nyei, mbuo ga'diex maa hnamv heuc gu'nguaaz nyanc ninh mv nyanc orqc. Maaih deix ga'naaiv gox gorngv meih nyanc aqv, mv nyanc, yie heuc công an orqc. Yie heuc ông bà bị orqc. Wuov deix ninh ga'nziex, ninh nor ninh nyanc orqc. Đáng lẽ mbuo gorngv ninh maa mbuo, thực sự mbuo maaih quyền yiem ninh, ninh phải ga'nziex, ninh mv ga'nziex. Weic zuqc ga'naaiv gox hnamv mangc ninh mv ga'nziex. Aengx maaih dauh ông bà bị, haaix dauh maaih dauh ông bà bị fai maaih haaix dauh công an zorqv biangh nqaaix, ninh ga'nziex. Mbuo nungh jatv biangh nqaaix, mbuo ga'naaiv gox ziouc hnangv naaic. Hnangv maaih nzunc Ziouv Yesu gorngv caux ninh sai-gorx yiem Matv^taai Sou da'10 zaang 38 wuov yiemc ninh gorngv, Ziouv gorngv, yie gorngv caux meih mbuo, maiv dungx gamh nziex haaix nyungc. Kungx haaix dauh daaih duqv meih nyei orv sin hnangv. Da'nqaang nor, mv zoux duqv haaix nyungc. Yie gorngv bun meih mbuo hiuv, oix zuqc gamh nziex haaix dauh, oix zuqc ga'nziex wuov dauh, có thể daaih liemh meih mbuo nyei orv sin liuz, dorh liemh lingh wuonh bieqc deic nyuoqc. Yie gorngv mbuox meih mbuo, laaix se yietc dauh Tin-Hungh, meih mbuo ganh oix zuqc gamh nziex. Nên hỡi haaix dauh ngam ga'nziex ih hnoi, fai haaix dauh mv gamh nziex ndie aax nyungc ih hnoi, yie gorngv mbuo ganh oix zuqc maaih norm gamh nziex. Gamh nziex hlo nhất. Gamh nziex, jiex doix biangh nqaaix đáng lẽ và ga'nziex mbuo nyei ga'naaiv gox. Nhưng vì nhiều khi ga'naaiv gox hnamv mbuo, mbuo mv gamh nziex orqc. Ziouc hnangv naaic, Ziouv ba'laqc hnamv mbuo, Ziouv ba'laqc hnamv mbuo. Camv nzunc mbuo mv gamh nziex Ziouv. Mbuo mv gamh nziex mbuo nyei Ziouv Ye^hô^waa laaix se naaiv nor, ziouc biaux duqv ndutv waaic nyei jauv. Hnangv naaic, doix mbuo mv hiuv gamh nziex Ziouv, thì maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh weic zuqc ninh se yietc dauh mbuo ganh muangx orqc. Nhưng maaih deix, mv deix mienh mangc ba'gi yungh laaix rất gamh nziex. Ninh mbuo mangc buatc fin-mienh, ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc njang jienv, ninh mbuo vô cùng hnangv nor gamh nziex orqc. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo gamh nziex hnangv naaic, ninh mbuo hiuv gamh nziex hnangv naaic, laaix se lúc fin-mienh caux ninh mbuo gorngv, nungh gamh nziex. Haa^le^lu^yaa. Khi mbuo hiuv gamh nziex Ziouv liuz, mbuo ziouc giảm camv nyungc gamh nziex orqc. Mienh muoz-doic đồng ý caux yie maiv? Ndaangc wuov yie ga'nziex camv nyungc. Từ wuov hồi yie hiuv gamh nziex Ziouv ndau liuz orqc. Maiv nor, yie gux haaix zanc za'ga'nziex, ga'nziex camv nyungc. Khi yie hiuv gamh nziex Ziouv, yie ziouc giảm mingh camv nyungc gamh nziex yiem mbuo nyei seix zaangc. Và fin-mienh caux mv dauh fin-mienh gorngv, nyungc-nyungc fin-mienh gorngv jiex mv dauh fin-mienh hnangv naaiv gorngv, laaix se nungh dungx gamh nziex, maiv dungx gamh nziex ih hnoi. Yie mbuox meih mbuo yietc norm tin lành, laaix se yietc norm njien-youh bun meih mbuo lungh ndiev maanc mienh. Laengz zingh Ziouv laaix se fin-mienh gorngv mv zeiz kungx mbuox mv deix yungz ba'gi yungh mi'aqv, mbuox mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun meih mbuo dauh dauh, có nghĩa là bun mbuo liemh mbuo ih zanc ih hnoi naaiv. Weic haaix diuc mbuo mv gamh nziex? Weic zuqc ih hnoi yiem tengx Ndaawitv maaih dauh Tin-Hungh, se Ziouv Yesu, duqv cuotv seix yiem bun meih mbuo, duqv cuotv seix bun mbuo. Naaiv se yietc norm dấu hiệu bun meih mbuo hiuv taux Tin-Hungh. Meih mbuo se buatc dauh yietc dauh gu'nguaaz duqv cuotv seix beu jienv ndie yiem jienv gu'nyuoz maaz-zoh oc. Yietc dauh gu'nguaaz beu jienv ndie, bueix jienv gu'nyuoz maaz-zoh. Wuov norm ziangh hoc maaih camv mienh dauh fin-mienh gorngv, ceng Tin-Hungh, hlang baengh orn yiem lungh ndiev, ceix fuqv bun baamh mienh mbuo oc. Wuov norm ziangh hoc liuz, deix mangc ba'gi yungh nyei mienh laaix tiux mingh lorz mangc gaax dauh gu'nguaaz ngamv duqv cuotv laaix. Ziouv Yesu ngamv cuotv seix laaix, Tin-Hungh ngamv daaih njoux mienh laaix duqv cuotv seix yiem haaix oc? Laaix se haaix dauh? Haaix dauh laaix se dấu hiệu bun deix mangc ba'gi yungh mienh? Liuz wuov naaiv haaix nor dấu hiệu naaiv haaix nor? Yietc dauh gu'nguaaz duqv beu jienv ndie, bueix jienv gu'nyuoz maaz-zoh. Gorngv taux Tin-Hungh nyei dấu hiệu, phải se yietc diuh ka'lengc oc. Mienh muoz-doic đồng ý nyei fai? Chẳng hạn hitv yie gorngv, mbuo bieqc gu'nyuoz mangc gaax lorz anh Trọng laaix. Naaiv yie hiuv duqv anh Trọng laaix haaix nor? Yietc dauh gorngv wuov dauh dorn m'nqorngv jieqv jieqv, zorngv wuov deix mienh m'nqorngv jieqv laaix yie nor hiuv. Weic zuqc gorngv yietc norm dấu hiệu laaix có nghĩa haaix nor? Phải maaih haaix nyungc ka'lengc oc. Zeiz nyei. Và mv dauh gu'nguaaz ka'lengc mv zeiz weic zuqc ninh nyei m'nqorngv maaih njang oc, yiem m'nqorngv oc. Mv dauh gu'nguaaz bun deix mangc ba'gi yungh nyei mienh hiuv duqv laaix se beu jienv ndie, bueix jienv gu'nyuoz maaz-zoh. Ninh mbuo mingh, ninh mbuo buatc oc, lorz buatc wuov norm dorngx Ziouv Yesu wuov hnoi yiem laaix, maaih dauh gu'nguaaz duqv beu jienv ndie, bueix jienv gu'nyuoz maaz-zoh. Yie sienx gorngv Maa^li nyei deix câu hỏi laaix ziouc duqv njang cuotv oc. Haaix nyungc cuotv? Se gorngv Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei gu'nguaaz duqv cuotv yiem cung điện, juangc hnangv wuov deix bác sĩ Đông Phương tưởng nor, ninh mbuo mingh lorz, ninh mbuo mingh taux cung điện Hê-đốt, nghĩ là vua Hê-đốt laaix duqv cuotv yiem laaix oc. Se gorngv hungh duqv cuotv yiem laaix, liuz deix mienh mangc ba'gi yungh bieqc duqv cung điện nyei fai? Bieqc duqv nyei fai? Haaix diuc jauv cuotv? Ziouv Yesu duqv cuotv yiem Naa^saa^letv. Deix mienh mangc ba'gi yungh laaix mingh duqv taux norm dorngx nyei fai? Haaix diuc jauv cuotv wuov norm hnoi nyaah nyic maaih dorngx yiem? Maaih dauh ông chủ koi gaengh maaih dauh maaih norm biauv bun deix mangc ba'gi yungh, bun ninh mbuo bieqc gu'nyuoz norm dorngx laaix bieqc, bun ninh mbuo bieqc nyei fai? Mv bun oc. Weic zuqc dauh gu'nguaaz duqv beu jienv ndie, yiem jienv gu'nyuoz maaz-zoh. Weic hnangv naaic, deix mangc ba'gi yungh mienh có thể thao ngại, có thể hiuv duqv Ziouv Yesu cuotv seix bun ninh mbuo se yiem laaix. Haa^le^lu^yaa. Mv maaih haaix nyungc cản trở duqv ninh mbuo. Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh bun ninh gu'nguaaz duqv yiem hoàn cảnh kouv hnangv naaic? Weic zuqc ninh ih hnoi yietc dauh Ziouv Yesu cuotv seix laaix se duqv cuotv bun meih mbuo. Ziouv Yesu duqv cuotv mv zeiz bun ninh, duqv cuotv bun haaix dauh? Bun mbuo baamh mienh. Weic Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev, longc ceix ninh nyei nduqc Dorn, heix haaix dauh sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, mv zuqc waaic mv baac duqv yietc liuz nyei maengc oc. Và norm bài ca fin-mienh baaux naaic dường như gorngv taux haaix nyungc Ziouv Yesu se zoux. Deix fin-mienh gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem hlang trước khi faaux ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu tov Ziouv geu die, Ziouv aac, yie tôn vinh meih, yie zoux sung meih nyei nyungc-nyungc gong, meih nzauh bun yie zoux. Bình an yiem ga'ndiev ndau oc. Trước khi Ziouv Yesu nzuonx lungh nor ninh gorngv, baengh orn yie an bun meih mbuo. Tin-Hungh nyei ân điển ban bun meih mbuo baamh mienh. Yiem Yo^han Sou ninh gorngv, luật pháp daaih yiem Mose daaih, ơn caux caux lẽ thật là se yiem Ziouv Yesu daaih oc. Diuh nzung laaix nangv baac toàn Ziouv Yesu nyei sứ mệnh laaix ninh zoux Tin-Hungh nyei njang-laangc, ninh zoux baengh orn bun mbuo baamh mienh, ninh ban bun mbuo ân điển cao trào laaix se yiem haaix? Laaix se haaix zanc? Laaix se lúc ninh ndaam mbuo baamh mienh nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo baamh mienh oix zuqc gamh nziex laaix zeiz oc, weic zuqc ninh maaih quyền năng hơn mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh phải oix zuqc gamh nziex Ziouv Tin-Hungh zeiz aqv, weic zuqc mbuo baamh mienh dorngc zuiz, Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo zuiz-mienh mv gamh nziex haaix nyungc, thì korv-lienh mbuo baamh mienh oix zuqc gamh nziex orqc, weic zuqc deic nyuoqc aengx gamh gaang gauh gamh nziex orqc. Khi mbuo nhận thức duqv mbuo nyei zuiz, mbuo hiuv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Khi mbuo daaih taux ziepc nzaangc jaax, se wuov norm ziangh hoc mbuo, Ziouv, fin-mienh, Tin-Hungh nyei Dorn gorngv mbuox mbuo mv dungx gamh nziex, weic zuqc zuiz nyei jauv, Tin-Hungh nyei nouz duqv guangc bun meih mbuo, duqv suax nzengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu duqv cuotv bun mbuo baamh mienh. Ninh duqv cuotv bun mbuo baamh mienh. Và trước khi liuz nor, maaih buo nyungc heuc meih mbuo naaiv, gorngv mbuox meih mbuo. Da'yietv nor, yie gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh yiem naaiv maaih gamh nziex yiem mbuo nyei seix zaangc, yie hnamv gorngv, thi thoảng mbuo zuqc camv nyungc gamh nziex tấn công mbuo, đặc biệt là ngam butv nzikc butv wuon hnangv naaiv. Naaiv, nhân dịp nor, Ziouv Yesu cuotv seix nor, mbuo doqc nor gouv jangx taux fin-mienh gorngv, se gorngv mienh muoz-doic mbuo haaix dauh ndau maaih Ziouv Yesu, se gorngv mbuo ndau nyiemc mbuo nyei zuiz, Ziouv nyei waac gorngv mbuox mbuo, nungh gamh nziex oc. Haa^le^lu^yaa. Nungh gamh nziex, weic zuqc Ziouv duqv cuotv daaih bun mbuo, weic zuqc mbuo maaih Ziouv. Hnangv naaic, mbuo mv dungx gamh nziex. Se gorngv mbuo maaih Ziouv liuz aeqv, mbuo mv gamh nziex Covid orqc. Mbuo nungh gamh nziex, thậm chí là ga'nziex daic, nungh gamh nziex, weic zuqc Ziouv Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh. Oix zuqc bun nor gouv, mbuo zoux daaih Maa^li zoux orqc, hnamv haaix nyungc mv deix jauv, bun mv deix jauv, fin-mienh gorngv nyei waac laaix, Ziouv nyei waac laaix, an njiec mbuo nyei hnyouv, bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv, mbuo mv gamh nziex, thường xuyên tấn công mbuo. Se gorngv mbuo mangc bieqc nor hoàn cảnh xung quanh laaix, mv dungx gamh nziex, weic zuqc Ziouv Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh orqc. Da'nyeic wuov diuh, Ziouv mv zeiz kungx cuotv seix daaih bun mbuo hnangv. Ziouv aengx duqv cuotv seix daaih bun lungh ndiev maanc mienh. Có thể ih hitv mbuo mv gamh nziex aqv. Nhưng yie chắc chắn gorngv maaih camv mienh mbuo nyei ga'hlen mienh maaih deix mv gaengh maaih Ziouv, ninh mbuo ngam yiem jienv gamh nziex nyei jauv orqc. Weic zuqc jiex hnangv dauh mangc ba'gi yungh nduov mingh mbuo Ziouv Yesu ndau cuotv seix nyei orqc, mbuo ziouc hnangv zoux hnangv laaic. Maaih bài giảng hồi yie ngam sienx Ziouv yie duqv muangx rất là lauh nyei orqc. Yie haiz bài giảng laaix, taux ih zanc yie vẫn jangx. Bài giảng laaix se yiem wuov dauh cô, wuov dauh cô phụ trách mục vụ cầu, tov Ziouv bun wuov deix nhà truyền giáo VH Walker orqc. Yie haiz wuov dauh cô ninh zunh doz ninh gorngv naaiv. Ninh se yietc dauh yiem Đức nyei mienh. Bieqc yietc mùa Ziouv Yesu cuotv seix Giáng sinh nor, ninh geux wuov deix camv dauh bạn, ninh quyết định ninh maaiz deix ga'naaiv, ga'naaiv nyanc, mingh cuotv ga'nyiec fo, phát bun wuov deix mienh vô gia cư orqc. Wuov deix ninh oix chia sẻ nor niềm vui Giáng sinh ei diuh gaeqv. Ninh gorngv, ninh mingh taux yietc norm công viên, yietc norm khu laaix se công viên orqc, wuov hnoi mv hiuv Giáng sinh naaiv nor, mv maaih haaix dauh, mv maaih tov nyanc nyei mienh. Ninh bieqc yietc norm công viên laaix, khi ninh ngam bieqc gu'nyuoz khu công viên laaix, ninh haiz maaih congx nuqv bieqc ninh jaang orqc. Wuov dauh mienh naaic ninh gorngv, ninh mingh haiz, ninh gorngv, yie se sienx Ziouv nyei mienh. Yie oix dorh deix quà bun wuov deix mienh nyanc, tov nyanc. Yie naaiv maaih haaix dauh hnangv laaic nyei fai? Dauh hiuv dauh dorc hnangv laaic, dorh yie mingh taux wuov norm dorngx, wuov norm hầm, kiểu yiem ga'ndiev hầm chung cư laaix, yie mv jangx chính xác. Yiem ga'ndiev laaix, norm khuôn công viên laaix, maaih deix mienh hnangv naaiv. Dauh dorc laaix ninh mingh taux laaic ninh mangc buatc camv dauh thanh niên yie laaic zikv, yie in orqc, hopv yie in orqc. Maaih dauh gaax maaih liemh mienh sieqv maaic, maaic sin nyei mienh sieqv jiex yie laaic, hopv yie in. Ninh mingh tặng quà laaix, maaih dauh mienh sieqv maaic sin nyei gorngv mbuox ninh hnangv naaiv. Wuov dauh sieqv gorngv, naaiv daauh nzunc lần đầu tiên yie duqv mienh bun yie haaix nyungc. Yie Mv zuqc. Yie mv zuqc jaauv. Mbuo hiuv nor eix nyei fai? Aengx maaih dauh thanh niên nor, hopv yie in mbuo muangx dorc zunh doz Tin-Hungh. Se gorngv maaih haaix nyungc yie muangx taux Ziouv haaix gaengh nzorx se wuov nzunc, wuov dauh dorc gorngv, Ziouv gorngv se yie nyei jiu-baang yiem haaix? Wuov dauh dorc gorngv, yie hiuv mv nor gouv trả lời oc. Ziouv nyei jiu-baang ngam yiem quây quần xung quanh Noel, ngam baaux nzung wuov hnoi, baaux nzung ceng Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv, mbuo maaih norm hnoi njien-youh, mbuo mv gamh nziex oc, weic zuqc mbuo maaih Ziouv. Hnangv Ziouv mv zeiz kungx bun cuotv daaih bun mbuo hnangv. Ziouv cuotv daaih bun mbuo lungh ndiev maanc mienh. Yie jangx maaih nzunc yie taux jiu-baang, yie taux nhà thờ yiem Huế laaix, wuov norm ziouc laaix yie ngam oix nyei auv oc, wuov norm ziouc mv gaengh longc, ngam thanh niên. Tự nhiên yie dự norm lễ Giáng sinh liuz, yie buatc maaih dauh mienh tov nyanc ziouc bieqc zueiz nitv jienv laaix. Liuz wuov norm ziouc laaix thanh niên baaux nzung ceng Ziouv liuz, diễn kịch liuz, muangx hội thanh niên rủ nhau mingh nziaauc. Yie mbuo ziouc hnangv naaic, yie mbuo mingh nziaauc. Nhưng mà mv maaih haaix dauh daaih taux gorngv haaix nyungc caux wuov dauh, wuov dauh tov nyanc zueiz bieqc gu'nyuoz biauv jiu-baang laaix oc. Ziouv mv zeiz kungx Giáng sinh cuotv seix daaih bun mbuo hnangv, cuotv seix daaih bun mbuo dauh dauh. Se gorngv maaih haaix dauh yiem Công giáo muangx jienv norm ziangh hoc nor, ziouc doix muangx yie yiem tương lai oc. Ziouv Yesu cuotv seix laaix mv zeiz kungx bun meih mbuo Công giáo oc, bun mbuo dauh dauh. Nguyện haaix dauh daaih mangc mv norm dịp Giáng sinh nên oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei Tin Lành oc. Tov bun mbuo, mbuo ziouc lorz duqv cách dorh Tin Lành bun dauh dauh oc. Đúng là ih hnyangx butv wuonh, butv Covid, oix nor ziouc lorz buatc cách. Oix ziouc lorz buatc cách oc. Weic zuqc Ziouv Yesu cuotv seix laaix mv zeiz kungx bun mbuo, aengx bun lungh ndiev maanc mienh. Và yietc norm cuối cùng áp dụng nor laaix se cuotv seix laaix se yietc norm sự kiện maaih nzung, camv diuh nzung oc. Xa-ca-ri baaux naaic, E^li^saa^mbetv baaux naaic, Yo^han nyei die naaic, Maa^li baaux naaic. Naaiv se liemh fin-mienh yaac baaux nzung. Wuov deix mangc ba'gi yungh nyei mienh yaac ceng Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu. Mbuo mv gamh nziex oc, weic zuqc Ziouv cuotv seix daaih bun mbuo. Mbuo lomh nzoih dorh Tin Lành bun camv dauh. Oix zuqc bun deix nzung laaix laengz zingh Ziouv yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo nyei seix zaangc maaih camv nyungc vấn đề, nên mv norm lungh zaangc ninh maaih ziangh hoc ninh zoux bun baaux nzung yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv laaix. Ih ndorm yie ziouc ga'sin nziouv koi nzung daaih, đeo tai nghe bieqc, baaux ei oc, muangx hatv, muangx baaux nzung liuz yie baaux ganh oc. Thực sự Ziouv luôn luôn xứng đáng bun mbuo ceng ninh. Aamen. Ziouv luôn luôn xứng đáng bun mbuo ceng ninh. Ninh cuotv seix haaix hnyangx bun mbuo, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, lorz ninh nangh daaih. M'dauh laaix ninh laengz, ninh hnangv nor, ninh aengx daaih. Cho nên trong khi mbuo zuov ninh daaih, mbuo bun Tin-Hungh nyei nzung laaix, mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo luôn luôn bun mbui faaux yiem mbuo nyei hnyouv. Zanc-zanc mbui yiem mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv puix duqv ceng ninh. Dù mbuo nyei seix zaangc kouv naanc buangh zuqc, mv mùa Giáng sinh naaiv, da'nyeic hnyangx nor, wuov deix zoux Ziouv nyei gong nor vẫn buatc là ninh mbuo mangc ba'gi yungh oc. Zeiz nyei, mv thay đổi, yie sienx rằng yietc hnyangx jiex ninh mbuo ka'lengc, ninh mbuo jangx taux gorngv Ziouv Yesu đã duqv cuotv seix. Có thể nyungc-nyungc mv gaengh cuotv, nhưng doix ninh mbuo oix, mv baac Ziouv Yesu duqv cuotv, đã duqv cuotv seix. Mbuo ziouc hnangv naaic, mbuo nyei seix zaangc có thể maaih camv nyungc kouv naanc. Nor, Ziouv cuotv seix daaih aqv. Mbuo maaih Ziouv, mbuo mv maaih hnangv ndaangc wuov hingv oc. Mv gaengh doix, mbuo mv ziangh doix fih ndaangc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh đã cuotv seix, đã nangh daaih. Aengx laengz maaih nzunc ninh ziouc daaih oc. Và trong khi mbuo zuov Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Yesu daaih nor, haaix nyungc gamh nziex nor, tov mv bun haaix nyungc gamh nziex. Mbuo tiếp tục mbuo zunh doz Ziouv cuotv seix bun dauh dauh mienh, bun Ziouv nyei nzung zuov jienv Ziouv, ceng Ziouv, zanc-zanc mbui jienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo zouv yiem ga'nyiec ga'hlen nyei mienh hmuangx ndongc haaix weic Ziouv, Ziouv đã cuotv seix. Oix zuqc bun gamh nziex nyei jauv bun mbuo benx nzung oc, để bun mbuo dongh wuov muonz laaic wuov deix mienh mangc ba'gi yungh nyei mienh laaic gamh nziex naaic, liuz mbuo ziouc zoux benx nzung. Cho nên mbuo seix zaangc se gorngv gamh nziex nor, mbuo ziouc zoux benx diuh nzung weic zuqc Ziouv đã cuotv seix. Tov mbuo lomh nzoih souv jiez sin oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv meih, dor-ziec Ziouv meih duqv cuotv seix daaih bun yie mbuo baamh mienh. Laengz zingh Ziouv weic zuqc meih cuotv seix daaih bun yie mbuo, yie mbuo có thể mv gamh nziex. Laengz zingh Ziouv weic zuqc meih cuotv seix daaih bun yie mbuo, yie mbuo tov Ziouv meih bun yie mbuo caux yie mbuo dongh yiem, tiếp tục caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv aac, gapv jienv yie mbuo caux bun yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo zunh doz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie mbuo, yie mbuo aengx ziangh haaix hnoi, yie mbuo aengx ziangh haaix hnoi Ziouv aac, Tin-Hungh nyei nzung luôn luôn ceng Ziouv meih yiem yie mbuo seix zaangc, bun haaix nyungc gamh nziex yiem yie mbuo seix zaangc duqv mbienx tengx nzung oc, hoàn toàn hnangv naaic Ziouv aac. Weic zuqc Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv se đã cuotv seix, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.